Good morning and welcome to a new class. Today we are going to work with comparative and superlative adjective. Bienvenidos chicos a una nueva clase. El día de hoy vamos a trabajar con los adjetivos comparativos y superlativos. Come with me. Okay, here we have the topic, comparative and superlative adjective. But remember, we are going to review these, okay? So, for comparative, we are going to use are, er, IER, more, and than. Very important, than, okay? Because I'm going to compare two things, okay? Recuerda que voy a utilizar estas terminaciones cuando hable de un comparativo. Y también voy a utilizar more cuando mi adjetivo sea mayor a 2 sílabas, ¿ok? Y esta parte de aquí, than, también es muy importante porque esto es lo que me va a formar el comparativo, ¿no? Que eso me va a hacer la comparación, ¿ok? But remember, you use comparative when you talk about two things, two items, yes, two people, okay, and so on. But two, okay, two, because you need to compare. Recuerda que tú vas a utilizar el comparativo cuando hables de dos cosas, dos objetos, dos personas, dos lugares, lo que sean dos, porque necesitas hacer una comparación entre dos personas o dos cosas, okay? Now, the superlative. The characteristic for superlative is that you are going to use ya, okay? En esta característica vas a utilizar ya adelante, recuerda, and the adjective, el adjetivo, but ending in est, iest, okay? For example, you can say, aquí vas a trabajar lo que es el superlativo y vas a poner el artículo ya y a tus adjetivos los vas a modificar, ¿no? Pueden tener esta terminación, est, ist, o también puede ser the most y el adjetivo, ¿cierto? Ya vamos a recordar aquí en qué casos voy a utilizar. Now, superlative when you talk about more than two, ¿ok? Y vamos a utilizar los superlativos cuando hablas de más de dos objetos, de dos personas, cuando es un número mayor a 2, lo que tú vas a comparar, ¿ok? Now, let's continue here. Adjective, here I have the adjective, small, large, big, hot, noisy, silly, famous, siren, expensive, good, and bad, okay? These are my adjectives. Then I have here the comparative. Remember, comparative, two things, okay? And when it's one syllable, for example, I have small, the comparative is smaller, very good. And the superlative, the smallest, okay? Okay, let's continue with large. Large is an adjective that ends in E. So I'm just going to add R. So large, larger, okay? And the superlative, the largest, okay? Pay attention here, okay? When I talk about one syllable ending in a single vowel with consonant, okay? One syllable, big, and it's vowel and consonant, okay? Acá me dice que tiene que ser un adjetivo que tenga una sola sílaba y que además tenga esta terminación, vocal y consonante. ¿Qué voy a hacer? Doblo la última consonante, que es la G, y le agrego ER, ¿ok? Por eso aquí dice big, comparative, bigger, superlative, the biggest, ¿ok? Hot, hot, hotter, the hottest, ¿ok? Very good. Here, when it's two syllables ending in Y, ok, in Y, me dice ahora la regla de los adjetivos que acaban en Y. For example, noisy, but silly, but you have to notice that before this Y, there's a consonant. Yes, tienes que darte cuenta que antes de esta Y hay una
consonante. Entonces la regla dice que si antes de esta Y hay una consonante, lo voy a cambiar por I, y luego le voy a agregar ER. Okay, so noisy, noisier, and superlative, the noisiest. Very good. Silly, silly, comparative, sillier, and the superlative, the silliest. Good. Here I have when it's 2 or more syllables, when the adjective is long, cuando mi adjetivo es largo o tiene más de 2 sílabas. Okay? Here says famous, comparative, more famous, the superlative, the most famous. Date cuenta que aquí solamente voy a agregar more cuando es comparativo y the most cuando es superlativo. ¿Ok? Exciting, comparative, more exciting, superlative, the most exciting. Expensive, comparative, less expensive, the least expensive, ¿ok? Además aquí me da otro dato, ¿no? Que voy a utilizar less for comparative, the least for superlative, ¿ok? Tengan en cuenta esto, que voy a utilizar less para comparativos y the least para superlativos, ¿ok? Y esto es una expresión de menos, ¿no? Menos. Menos caro que, por ejemplo, y el menos caro, ¿no? Ok. Irregular. When I talk about irregular, you have to remember that there's different. ¿Ok? Recuerda que cuando hablamos de algo irregular, quiere decir que es algo diferente, que no es como lo demás. ¿Ok? For example, good. What is the comparative for good? Better. And the superlative, the best. ¿Ok? ¿Ves? Que es totalmente diferente. No es como ninguna de las otras reglas. Por eso se le llama irregular. Then, bad. Bad is worse in comparative and in superlative, the worst. Okay? This is the review about comparative and superlative. And I'm going to practice with you more. Okay? Bien, chicos, este es el repaso de los adjetivos comparativos y superlativos y vamos a hacer una pequeña actividad. Okay, as you can see, I hide some of these adjectives, okay. Bueno, chicos, aquí como ustedes pueden ver, yo acabo de cubrir algunos adjetivos and you have to help me to have the answer, okay. Y tú me vas a ayudar a obtener las respuestas. For example, small, comparative smaller. What is a superlative for small? Small, superlative. Remember, superlative, okay? Yes, the smallest. Very good. Okay, let's continue with here. Big. Big, what is a comparative for big? Very good. Bigger. Okay. Let's continue here. Noisy. What is a comparative for noisy? Excellent. That is noisier. Then we have famous. What is the comparative for famous? It's a long adjective. Very good. That is more famous. Good. Let's continue with exciting. Exciting. More exciting comparative. What is the superlative? Excellent. The most exciting. Very good. And the last. Irregular. Bad. Worse. What is the superlative? Very good. The worst. Okay? Good. Now let's go to these examples. Okay? Here says, in number 1, write the correct adjective. Okay, here you have to identify. Letter A, it's a comparative or a superlative sentence. A ver, lo que tenemos que nosotros identificar aquí es si esta letra A es una oración comparativa o superlativa. Observa las características. A ver, ¿qué es lo que tiene un comparativo y un superlativo? Observa. Recuerda, un comparativo me va a servir para poder
comparar dos objetos, dos lugares, dos personas, ¿sí? Dos. Y un superlativo me va a servir para comparar en un número mayor a 2. Por ejemplo, aquí me dice Spring, la primavera, es... Y acá me dice estación. Pero ¿cuántas estaciones tengo yo? A ver. Primavera, verano, otoño, invierno. 4, ¿cierto? Entonces excede al número 2. Entonces, ¿será un comparativo 2 o será un superlativo de un número mayor? Yes, the nicest. Superlative. Claro, porque estoy comparando en un número mayor. Ok, letter B. Math is than art. Ok, math, art. I'm comparing two. Estoy comparando dos, mira. Math, art, school subjects. So, excellent, comparative. So, you also have to notice that you are going to use than for comparative. También tienes que darte cuenta que utilizamos than para los comparativos y the para los superlativos. Yes. Math is comparative for difficult. Very good. More difficult than art. Very good. Letter C. Sandwiches are here. Okay. Sandwiches are here and delicious. Dice, los emparedados son aquí, pero aquí pueden haber muchas cosas. Hamburgers, pizzas, yes, salad. Okay, so comparative or superlative? Very good, superlative. So what is the superlative for delicious? Excellent. Are the most delicious. Superlative. Good. Letter D. Lima downtown is noisy than San Miguel. Okay, Lima, San Miguel. Two things to compare, two places. So it's the comparative for noisy, noisier. Very good. Is noisier. Okay, than comparative. Letter E. Mary is in the class. Okay, in the class there are many people. So it's superlative. Very good. Is the tallest in the class. Very good. Now, here we have another exercise and says, complete the chart. Here you have the adjective. Then you have to complete with comparative and superlative, okay? I'm going to solve just two and then you continue, okay? What is the comparative for easy? What? Very good. Easier. Because the Y, okay? Now, what is the superlative of easy? What is the superlative? Very good. The easiest. Remember, superlative, the. Okay? Good. Here I have popular. It's a long adjective. Popular. What is the comparative for popular? Very good. More popular. Excellent. And what is the superlative for popular? Yes, the most popular. Okay, what I want you to do is to complete this and then we are going to check. Ok, chicos, los invito a que puedan completar los demás ejercicios y luego corregimos. Okay, let's check. Short, comparative, shorter, and the superlative, the shortest.
Very good. The adjective is intelligent, the comparative more intelligent, and the superlative the most intelligent. Good. The adjective bad, the comparative worst, and the superlative the worst. Cute, it's the adjective, comparative cuter, and the superlative the cutest. Good, that is irregular. Better, comparative, and the superlative the best. Okay, class, you have to copy this on your notebook and now you can solve your practice. Bien, chicos, vamos a copiar entonces toda la información en nuestro cuaderno y ya estamos preparados para nuestra práctica. Thank you very much and see you soon. Muchas gracias y nos vemos pronto.